à mon frère, à Fatih, à Omar et bien d'autres. Ça va ou quoi, frangin? Je suis juste là, enfin aujourd'hui ce soir, parce que je suis sûr que tes yeux illuminent encore le ciel. À l'époque, je voyais les étoiles en myriades dans tes rétines, d'heureuses filantes en furtives idées, que tu déstockais tout ça gratuit en trinquant à la postérité et à la fraternité. Tu me disais que tu misais de l'or sur l'avenir, pendant que ton frère légitime léguait ses allégories contre des pansements pour couvrir des plaies béantes qui n'en finissent toujours pas de pleurer. Je veux revoir tes yeux, frérot. Ça fait longtemps que ma gueule n'a plus vu la lumière. Faudrait peut-être mobiliser les foules insomniaques, jeter à terre nos smartphones, remettre à jour nos positions, car mon GPS lui dit qu'on est bien là, et surtout, vivant. Si nos égouts sont aussi sales en ce moment, c'est parce qu'on chie dans la flotte avec ferveur et sans se torcher. J'ai bu cette eau depuis le début, en espérant ma juste mort. Mais le vice est bien vivant, et mon ombre encore en vie. Dis-moi, grand frère, que tes espoirs sont encore et pour toujours debout, posés sur le magique chiffre d'or, clamant l'amour qui parcourt ta route, faite de terre pour y poser tes valises, et l'océan en bordure pour noyer tes larmes du jour. Je voudrais jamais que tu te désunisses et que tu te lamentes en plein Covid. Tu sais aussi bien que moi que les strass et les paillettes ne durent qu'un temps et deviennent obsolètes, car on oublie vite qu'on peut crever demain, aujourd'hui même ou après-demain. Je sais sûrement que c'est pas la gloire de planter son glaive dans le dos d'un gars qu'on connaît bien. Bah. Autour de nous, l'ego s'attriste, joue en solitaire sa partie de Mikado. Je veux revoir mon frère d'abord, parce qu'à peine hier, je vous le jure, ses yeux brillaient de mille feux et nourrissaient l'univers de rêves réels et de trous noirs ensoleillés. Je t'aime, frangin. Prends soin de toi, ton petit frère, François.